жылдамдық дейді де, жылдамдық. Жылдамдық. Мен мықты оңай сұрақтар болды ма дейді? О, қиын. Қиын сияқты да болған. Не сделать мне. Я рулем голову, а? Я кустилем его. Больше что-то на? Его. Я не рисовал. Қақыт бейшің де ұлтанды. Бұны көрсін айтатын ұлсы. Медер ойсы. Медер ойсы. Бейби саншан. Медер ойсы. Бейби блоскай. Медер ойсы. Мені бұл. Қазақшы сұрын ма? Енді ағышын. Аңсаған атта қарманым. Жүрдей жүрдей. Не танымын. Жүватсы бішті. Ашпен. Қожүшсің ба?